Un objeto no identificado. De eso se trata, mi gente. De esto se trata. Por eso se dice que culo de borracho no tiene dueño. Mira, se queda así para arriba, siempre volteado, sin protección. Mira, señoras y señores, te lo juro por Dios, que eso está para... No me perturbe, esto va para YouTube. Ponte el dedo. Ponte el dedo. No, el dedo del medio. Manda la chingada con la mano. Estoy filmando tu mano. Da este, el del medio. Malcriado. Huevos, hace huevos. Hace la manito de huevos. La mano de huevos. Despierta, vagabundo. Déjalo. Está me envolviendo la mano. Yo romperé tus votos y romperé tus cartas para no verte más, tus pinches dando botas. Ahora.